Аҳәаанырцәынтәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы зыԥсшьара мшқәа зхызго ҳџьынџьуаа рныҟәарақәа иацҵо ааԥхьара рыман аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбрахь. Уаҟа имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанбеи, Аԥсны аҳәынҭқарра аусҳәарҭа ахада ихаҭыԥуаҩ Зураб Қаџьаиеи дареи реиԥылара. Аиԥылара аартуа аԥсадгьыл ахынҳәразы аусбарҭа аиҳабы Вадим Ҳаразиа ицәажәараҿы дазааҭгылеит аԥсшьаратә лагер ахьышьҭра иамоу аганқәеи ауадаҩрақәеи, иара убас иаанарԥшуа алҵшәақәеи. Ишәасҳәар сҭахуп, ишыжәдыруа еиԥш, ҳазҭоу амза 26 инаркны 27 ауха ахәыҷқәа, 98 хәыҷқәа, ԥшь-ҳәынҭқаррантә сасыс иаҳҭоуп, ари есышықәса имҩаԥаҳго лагероуп, ахьышьҭрахь ахьӡуп, ҵыԥх ҳара иҳаман 94-ҩык, сынтәа иацлеит 14-ҩык ртәы, уи гәахәарада ҳадаҳкылоит, ара Ливантәи аҳәынҭқаррантәи иҳамоуп, Иорданиантәи иҳамоуп, Ҭырқәтәылантәи, нас Нхыҵ Кавказ, Нхыҵ Кавказ иаҵасшьыр сҭахуп, ари Ҟарачы-Черкес, ари Ҟабарда Республика, нас Ставрополь ҳәа иҟоу аҿацәахьынтәгьы ахәыҷқәа ҳҭааит. Уҩыза абас инарҭбааны иуҳәозар, инарҭбааны иҳамаӡамызт, Анцәа иџьашьаны, нас алшара ҳаман, убарҭгьы насгьы иҭоуп ҳәа, хымԥада, нас шәыхьӡалагьы исҳәоит, шәаргьы иацышәшьаргьы аамҭа ҳауеит уи. Абри исҳәар исҭаху, иара Иорданиан, Беирутантәи ари раара акыр аамҭа аҭахын. 7-8 сааҭ иара Стамбулгьы ҳаирбаӷәазаҿ иаанхараны иҟан, уа нас иҭатәаратәы, Шәача иааратәы рыбжьара, насгьы Ҟарачы-Черкес, ус ҳгәы иаанаго, дара ашьхантә нхыҵынтә иҟоуп, аха 16-15 сааҭ амашьына дула иааргеит, иахьа еиҭах азин сышәҭозар, даараӡа гәахәарала исыдыскыло, бзиала шәаабеит ҳәа саргьы исымоу алшарагьы еиҭах ирасҳәоит. Амза 5 рзыҳәан ҳара алагер ҳаркуеит, абри 4 ауха нахысны 5 рахь ианиасуа ҵхыбжьон еиҳарак агәыԥқәа ықәцоит, шьымҭантә 5 рзыҳәаны рызегьы, нас инаскьаҳгоит ауха 5 рзыҳәаны рыцхә, ҳазҭоу амза ԥшӡала зегьы аҩныҟа ихынҳәратәы аҭагылазаашьа ԥҵоуп. Бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанбеи Аԥсны аҳәынҭқарра иусҳәарҭа аиҳабы Зураб Қаџьаиеи ҳтәылаҿы арепатриациа азҵаара ҭакԥхықәрала ишазнеиуа атәы рҳәеит рцәажәараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихьӡала, Аԥсны аиҳабыра ахьӡала, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа хәыҷқәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Аԥсны шәыҩноуп, Аԥсны шәабдуцәа, урҭ рабдуцәа ахьиз иахьааӡаз, ари аҭыԥ ԥшьоу ҭыԥуп. Шәара шәаара ҳа ҳзы даара гәадуроуп. Апрезидент ихаҭа даараӡа шәибар иҭахын, шәгәыдикылар иҭахын, аха аусура инамаданы Урыстәыла дыҟоуп иахьатәи амш азы. Вадим Николаи-иԥа иҳәеит ари алагер, ахәыҷтәы лагер аҵак ду шамоу. Уи даараӡа ибзиаӡаны еилаҳкаауеит ҳара. Иаҳхысыз аибашьра анынҵәа аахыс Аԥсны аҳәынҭқарра аполитика агәҭа иалагылоуп арепатриациатә зҵаара. Ҳа ҳзы даараӡа ҵак ду амоуп ҳара ҳашьцәа Нхыҵ иҟоу рырхынҳәра. Ҳара ҳашьцәеи ҳареи аимадара ҳабжьаҵара. Иахьа Вадим Николаи-иԥа дызхагылоу аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аџьабаа дуӡӡа рбон уажәаԥхьагьы, иахьагьы уи аус ацҵара иаҿуп. Иахьа иаҳбо ахәыҷқәа, аҿар, ҳа ҳзы гәадуроуп. Абырҭ рыԥсадгьыл ахь иахьыгьежьыз, абра ҳҵас, ҳқьабз, ҳанхашьа ахьырбо даараӡа ргәы иаахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи нахыс абра дара ирықәло аҿар ахьеибабо, аимадара ахьрыбжьарҵо, убригьы даараӡа пату ду ҳзақәуп. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, Вадим Николаевич, хымԥада, шәара шәхеилак. аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, аџьабаа збо, ари џьабаа бзиоуп, ари џьабаа гәырӷьароуп. Есқьынагьы иҳамазаат абри аҩыза алшара, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа ҳҭаауа, пату рықәаҳҵо, пату еиқәаҳҵо аҭагылазаашьа ҳауа Анцәа иҟаиҵаат. Бзиала шәаабеит шәыҩныҟа, бзиала шәаабеит. Шәтәылахь шәааит, изызҳауа ахәыҷқәа иахьа шәахьааз ижәбеит шәтәыла, шәабдуцәа, урҭ рабацәа ахьынхоз. Ари даараӡа ахҭыс змоу, иӷәӷәоу аҭыԥаҿ иургыло усуп. Абас шәаала шәабдуцәа рыдгьылахь, шәааины ижәбала, шәахьнеиуа ирзеиҭашәҳәала, абра ҳаҟан ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳабшьҭра ҳахьалҵыз ҳәа. Абзиала шәаабеит, еиҭахгьы ҳашәзыԥшуп есымша, зегьы абрахь шәхынҳәыр ауп иаҳҭаху. Бзиала шәаабеит. Апроект ахьышьҭра аҵакы далацәажәо, аԥхьаҟа ари апроект иҵегь амҽхак ҭбааны аусура иалагар ҳмилаҭ рзы ихеиқәырхаганы иҟалоит, лҳәеит Сергеи Дбар ихьӡ зху аибашьцәа рмузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа. Шәара шәаара зегь раԥхьа иргыланы изыбзоуроу абри аҳәынҭқарратә хеилак, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит, аԥсадгьыл ахь архынҳәразы иҟашәҵаз аус ԥшьа ду азы ҳәа. Шәара шәыхынҳәроуп ҳаԥсадгьыл адацқәа зырӷәӷәо, амҩахәасҭа иалжәгаз шәара, еимамларазы шәҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь шәхынҳәыроуп, шәыбжьы шәыргароуп, ҳбызшәа еиқәырхатәуп, убри аҟынтә шәыда шәылымкаареи ҳара ҳамацареи ҳаԥсадгьылӡам, шәабдуцәа, урҭ рабацәа рыҩнқәа ахьыҟаз, ашәа ахьырҳәоз, рбызшәа ахьеиҳарҳәоз, аҭоурых иахьазыӡырҩуаз, наҟ-ааҟ аԥсышәала иахьеицәажәоз, иахьа уи Аԥсны изаҳӡо имаҷӡахеит. Убри аҟынтә, зегь ҳҿынтә аҳәара шәаҳҭоит, иахьынӡауа, иагьиуадаҩзаргьы, иагьанхарацәгьазаргьы, уԥсадгьыл уагәыҵанаҳәҳәоит, уаднакылоит. Ҳадгьыл зегьы ушьапы ахьынақәыргыло ашьа алҵуеит. Убри ашьа иалҵуа адгьыл аҿы иаанхаразы аԥсуаа, Нхыҵ Кавказаа ҳашьцәа рызегьы шәынхарҭа ҭыԥ абри ҟалароуп. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит еиҿызкааз. Апроект иалагӡаны ирбаз, ираҳаз, насгьы уи апроцесс шымҩаԥысуа атәы лҳәеит Абазашҭа агәыԥ аиҳабы Мариа Ҟәаԥсарген. Анаҩсан арҭ амшқәа рзы аџьабаа рыдызбало апроект иадгылоу аусзуҩцәа ҷыдала иҭабуп ҳәа раҳәо аҳамҭақәа рырҭеит. Аҽзыразхап, ҳаԥсадгьыл, ҳандуцәа, ҳабадуцәа ааҭыҵыз адгьыл ҳшәырбап, шабыжта иџьашьахәаҭа зымҩа ҳашәрыхьаҩызатә иаҳшәырбап, иаҳшәырдыртә, бзиаӡӡаҭ иаҳҿарҳәт, ҳаазҿызҭыз. Уахьчӏва араса ажваквакӏ расхӏвра стахъыпӏ. Сгвы йту щардапӏ, сгвы йту сымхӏвауата, в благодарственном письме выражу свою благодарность некоторым людям, которые радушно нас встретили. Если можно, позволите, пожалуйста. В сфере сохранения и развития родного языка, национальных культур и традиций, за организацию в приёме делегаций в рамках развития патриотического молодёжного проекта. Уверены, что полученные участниками проекта знания и впечатления будут способствовать их личностному росту и развитию родного языка. Иара убас Ҭырқәтәылеи Ливани рхаҭарнакцәа, апроект алахәылацәа, хаҭа-хаҭала иааргаз аҳамҭақәа иззыркыз рнапаҿы иддыркит. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара Аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра арепатриациа аиҳабы, ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра арепатриациа анапхгара, шьхаҵкы, Ҭырқәтәылантәи иааиз ахәыҷқәа ранацәа, рабацәа рыхьӡала, дара рхаҭа рыхьӡала, раԥхьа Аԥсны Аҳәынҭқарра аиҳабыра, насгьы ара арепатриациа, насгьы Ҭырқәтәылатәи ахаҭарнакра иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп идуӡӡаны. Вадим Николаи-иԥа, агхақәак ҳамазар шәашәҳәа иҳәеит, аха уахагьы ҽынгьы иҳацуп, ус акы аҟаӡам. Даара ибзианы апрограммақәа ҳамоуп, акультура аганахьала, аҭоурых аганахьала, нас аԥсабара ԥшӡақәа иаҳбоит. Абарҭ изегьы шҭабуп ҳәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны. Аҵыхәтәаны зегьы рнапаҿы ирырҭеит Аԥсны Ахада алагер ахьышьҭразы иааишьҭыз рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҭоурых зныԥшуа ашәҟәқәа. Аиԥылара иалахәыз акыраамҭа еиԥырҵуамызт, ахәыҷқәа ирбаз ираҳаз атәы рыцеиҩыршон рҩызцәа, рықәлацәа, реиҳабацәа. Вот этот лагерь, который вы организовали, это очень крепко связывает наших детей с их исторической родиной. Хотелось бы ещё поблагодарить Вадима Николаевича и всех сотрудников комитета по репатриации за их труд, усилия, которые вы делали для нас и для наших детей, чтобы было очень комфортно и очень удобно. Спасибо вам большое и спасибо, Абхазия. Всем здравствуйте. Я хотел бы выразить свою благодарность. Спасибо большое вам за такую прекрасную возможность находиться в Абхазии, изучать свой народ, изучать Абхазию. Я с таким удовольствием сюда приехал, меня так тепло тут встретили, всю нашу команду. Я просто чувствовал себя как дома. Мы очень часто с семьей сюда приезжаем, практически каждый год. И для меня это уже как моё родное место, где, ну, я прихожу, и я чувствую себя, что я дома. Прекрасная еда, прекрасные традиции. Мы знакомимся с людьми из Турции, с Ливана, с Иордании. Кого-то мы, ну, вечером мы собираемся, изучаем традиции друг друга, наши общие абхазские. В общем, хотел поблагодарить вас за такой тёплый приём и за такую большую возможность изучать свой народ. Фаина Матоуԥҳа, Тимур Гогохиа, Абаза аканал азы.